Yes I, salitasion rwayal. E resaman, mo'nn bat ek enn ti video lor rezo. Be kave, mo pa konn lapersonn, me selman gro respe pou sa partaz ki li'nn fer la. Sa letan ki li'nn tire, li'nn al lor baraz la, li'nn degaz sa lenerzi la. Respe a ou, frer la. Mo pa konn ou, me selman mo devwar se partaz li, mwa osi. Parski nou pe bizin pran konsians enn realite de nos jours sa, ofet. Nou tou nou pou bizin pas lor la. E nou tou nou dan lake la, man. Kas enn poz chek zafer la. La, mo montre ou get enn kabal. Enn kabal inn fouye. Mo fek get sa kabal la. Ay, mo gagn lokazion get dan sa kafann la. Ena de kafann. Savedir de personn inn fini rant dan sa kabal la. Ay. Ladan sa ki mo'nn trouve, mo pa kapav filme montre, me mwa mo'nn gete. Mo'nn trouve. Ena ke lezo ou latet, enn parti dan latet la, ena bann ledan ki'nn reste. Apre, leres ou bann kot avek ou bann lezo lame, lipie. Apar sa, pena nanye ki'nn reste ar ou la. Tou inn trene, vinn, mo dir, lapousier, later. E sa, kan ou get sa, ou bizin reflesi boukou. Kan ou imazine, ou bizin vinn ladan la. Taler, dime, pli tar, apre demin, kelke mwa, ou pou bizin vinn ladan la. Pena sorti de la la. Ou zour pe vini la. Aster, ladan ou ladan la, pena ou milion, pena ou loto, pena ou trwa pie terin, pena nanye ki la la la, get sa. Tou koste koste la. Pena de pie, pena trwa pie, pena nanye la. Se zis enn ti bout fler ki ena lor ou la, ou la. E si enn dimoun kalkil sa kabal la, be li fini trouve gaspiyaz li pou al lager dunia. Gaspiyaz li pou al lager enn bout terin. Gaspiyaz li pou al fer sorselri pou so frer, ser. Gaspiyaz li pou al zalou dimoun. Ou pou al zalou ou kamarad ki ou pou al gagne. Ou pou al gagn bout terin. Ou pou al zalou li kifer, akoz li ena gagn travay. Ou pou zalou li kifer, akoz li enn zoli dimoun. Tou sa ki ou ena bote, zoli, tou sa la, ou pou al pouri. Kouma mo fek montre ou laba. Ou pou al pouri. Ou zoli lapo, ou kler, ou nwar, ninport kouma ou ete, ou pou pouri. Imazine tou sa dimoun ki ou pe trouve la. Ou kone konbien dimoun ena la la? Tou sa la ti kouma nou sa. Me zordi, zot anba later. E isi, kouma ou pe trouve la, tou sa bann kabal ki ou pe trouve la la, enn deryer lot la. Tou sa kabal la, kan ou papa ti vini, tou sa la ti vid. Pa ti ena, pa ti ankor ena moulda dan sa kabal la. Tou sa la ti vid la la. Tou sa la inn vini, enn zour apre, li ale mem, landime enn lot, landime enn lot, li vini mem. Tou sa ki ou pe trouve la la, devan mwa la la, inn vini apre. Tou sa kabal ki ou pe trouve la la, li ti vid. Landime sa kout mo vini, sa bay la, zot tou konn li, bay Asam, Osann Bakas, Miadi. Se enn gran personalite. Zot tou konn li, ti benn mayat dan kot Al Insan, bay la. Laba ou gagn nou bay, bay Simbat. Zot tou konn li, Simbat. Isi nou gagn nou frer Samir Taxi, zot tou konn li. Samir Taxi, ti pe travay sofer taxi, ti fer bann kours kot Dala, zot tou konn li, Samir. E tou sa la, par isi la, li ti vid la. Apre ki mo papa fini, intekal, mo trouv tou sa la finn plin, enn deryer lot inn vini, sa kout mo vinn kabal Asann, enn mayat rantre. Demann bann dimoun ki zot mama, papa finn mor, zot frer finn mor, zot zanfan finn mor. Al dimann zot sa douler ki ena la. Al dimann zot kalite soufrans sa. Toulezour ou larm koule. Enn ki mo dir ou, get ou mama, papa bien. E kan ou trouv dimoun, kouma pe azir, fer sagrinan. E mwa, mo pe dir ou, bann kamarad, gagn lokazion, al vizit inpe lopital. Mwa, mo'nn vizit lopital kelke zour de sela la. Mo'nn vizit ICU. Mo'nn vizit CCU. Mo'nn vizit kardiak. Al vizit kot bann dimoun ki'nn brile, lopital brile. Al vizit lopital, dan lasal ortopedik, ou al gete ki kalite vreman ena dimoun mizer lor later. Ou pa mizer. Sa bann dimoun la, zot pa kone kan li zour, kan aswar, zot lizie ferme. E zot ankor ena lavi la. Zot pa ankor mor. Zot pe manze, zot pa kone ki dou, ki fad, ki sale. Zot pe manze, bwar par tib. Zot pe al twalet, zot pa kone kan zot pe al twalet. Zot pe al twalet dan kous. E zot pa pe kapav depann lor zot pou marse. Zot res lor lili. E ou, Bondie inn donn ou enn gro lekor, inn donn ou enn bon lasante. Ou pe kapav fer tou, ou arogan lor later. Ou pe lager ar dimoun. Enn sinp ti zafer, enn motosiklet pas divan ou, enn loto tronpe, enn loto inn double ou, ou nek sorti kouma enn gran taper, ou nek desann, ou pe nek lager, ou pe nek zoure. Me ou mazinn ou, ou pa kone kiler enn zour ou pou lor lili, ou pou met kous, ou pa pou trouv kler, ou lame lipie pou atas ankor lor lili lopital. Al vizite, ou pou trouve ki kalite dimoun pe viv dan lopital, ki kalite dimoun lor lasante. Disan pe pas dan gos, pe sot dan drwat. Ou disan toulezour pe sanze dan ou lekor. Sa ki apel dializ. Ou'nn deza pas ladan? Non, ou pa'nn pas ladan. Al get bann dimoun ki pe fer dializ. Al get bann dimoun ki pe fer operasion leker. Bann dimoun ki ena kanser. Al get sa bann operasion ki pe fer, kan operasion la. Ou kone kouma ena dimoun pe soufer avek malad? E ou, Bondie inn donn ou bon lasante, inn donn ou tou kouraz, inn donn ou tou. Olie ki ou remersie Bondie, non, ou pe fer taper, ou pe lager, ou pe maltret dimoun, ou pe zour dimoun, ou pe fer sorselri, ou pe fer diab pou met ou frer dan bann sime ki pa bizin. E kan ou mazine enn zour pou bizin vinn la. E kan ou rant ladan la, ou kone ki pe atann ou? Me kabal inn fini fouye. Gete. Ena trwa kafann ladan. Trwa dimoun inn fini rant ladan. Biento, li kapav mwa, li kapav ou, me sandout nou pou vini. Ou kone komie kabal inn fini fouye la? Personn pa kone kisannla ki so nimero pou sorti. Li pou vinn ladan. Ou pou res ladan aswar, dan nwar, pena personn ar ou. Ou imazinn ou? Ou imazinn ou, ou bizin res ladan tousel? Ou eski ou imazinn ou, ou pou tann zot tou ale? Ou tousel pou res ladan la? Get sa. Ou get dan latwal blan la, ena zis ou lezo ki reste ladan la. Pena nanye la. E ou pou res ladan la, dan sa nwarte la la. E ou ankor pe fer gran nwar, ou ankor pe lager ar dimoun. Hein? Ou ankor pe kokin dimoun. Kan ou pou sanz sa bann mantalite la? Toulezour, get sa bout la la. Fek daf lao laba la, gete. Fek daf lao. Toulezour mayet. Pena ler, pena minit. Ou toulezour, tou pos lor pos dimoun pe ale. Lontan tann enn mayet enn rar. Aster sink, sis mayet pena ler ziska aswar, ziska 9 er, 10 er aswar, mayet pe ale. Me sa mo montre zot bann kamarad. Right. Zot kapav gagn konpran. Parski dimoun bliye zot pou mor. Dimoun bliye, se pa ena pou rant ladan. Tou sa kabal la inn fouye la. Zot inn bliye zot pou rant dan sa kabal la. Get sa. Get sa. Enn zour ou vre lakaz pou ladan. E ou pe lager. Akoz ou ena enn BM. Enn dimoun bord divan ou laport. Enn tigit inn borde. Ou pe lager ar dimoun la, ou pe zour dimoun la, ou pe maltret dimoun la, kifer? Akoz 2 minit inn aret divan ou laport. Ou met enn plak, ou dir pa gagn drwa bord kot ou. Swa lager kout sab deroule. Yes, mo lintansion se, par rapor a sa partaz la, se pa pou fer dimoun bad trip, me se plis pou fer dimoun pran konsians par rapor a seki pe pase. Parski lavi mari frazil, man. Lavi mari kourt. Nou devwar se nou bizin viv consciously ek fully. Parski nou kone ki sak aksion ena enn reaksion, alor nou kontign partaz seki bon. Res santre dan lamour, man. Samem tou nou kapav fer. Yeah, man. Zordi to la, demin to pa la, man. Pena pli gro realite ki sa. To trouv dimoun pe lager relizion, dimoun pe lager kiltir, dimoun pe lager, sipa pa kone mwa. Pe lager Bondie, kisannla inn trouv Bondie, kisannla pa'nn trouv Bondie. Me sel zafer ki, koumadir, kapav mem to pa trouve, to kone li pou arive, man. Se tranzision. Lamor. Nou tou nou pou bizin gout sa, man. Me to pa ti pou kontan ki, koumadir, like, avan to ale, to'nn partaz inpe bon zafer lor later, pou mama later, pou bann dimoun, pou bann zanimo, pou tou seki otour de twa. Nou devwar se minimize suffering. E nou viv consciously, ek nou res santre dan lamour, man. Touletan vire tourne mo res koz de lamour mem, parski pou mwa samem realite la, ofet. Tou relizion koz samem, tou kiltir koz samem, me bien tiget ki pratik sa. Parski imin inn res limite ar lamour zis ant mal femel. Me tro gran, lamour tro gran, man. Imazinn twa nou viv dan unconditional love la avek nou fami, nou zanfan, nou zanimo, oubien nou partner. Be, nou pou fer zis bon karma lor later, man. Pou ena zis lape, lamour. E letan nou pe fer bon karma osi, nou pa bizin atann result nou. Nou bizin zis fer zafer la, twa. Leres, liniver pou pran kontrol. Kouma nou dir, Bondie, an dot mo. Be, ayla partaz ki mo ena, se ki nou viv bien lor later, man. Dan letan ki nou pe viv la, nou vinn kritik net. Nepli kone kisannla vre, kisannla ki fos. Zot tou pe vibre lor zot lego, materyel, tanpet net, Kali Yuga. Be, mo pa pe dir twa ki sa video la pou sanz limanite, me mwa, mo devwar se partaze, plant enn lagrin. Si li pouse, li pouse. Parski alafin, sakenn sarye so lakrwa e sakenn fer fas so karma. Stay blessed, fami. Kouma mo dir, res santre dan lamour. Samem ki pou fer nou propaz bon zafer e samem ki pou fer nou resanti bann bon zafer osi. Blessing, stay blessed, one love, peace.